Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго иргадулаб «ГӀадамал ва замана» абураб передача. Советаб хӀукуматалъул тарихалъулъ хасаб бакӀ ккола руччабазул захӀматалъ. Абизе ккола, КӀудияб ВатӀанияб рагъул заманаялъ Дагъистаналъул руччабаз кӀвараб хӀалтӀи гьабунин бергьенлъиялъул къо гӀагар гьабизе. Ва рагъ лъугӀун хадуб руччабазул кӀваралдалъун бихха-хочун букӀараб хӀукумат цӀидасан гӀуцӀанин абун. Советияб хӀукуматалъул тарихалъулъ жидер цӀар меседил хӀарпаз хъварал Дагъистаналъул руччабилъин ккола Гъуниб районалъул Исхалова Аминат, ГӀахъуша районалъул Казиева Хамиз ва Хунзахъ районалъул Хажа Вакалова. Жакъа нижер передачаялъул гӀайиб йиго гьел руччабазул къирда жиндир цӀар рехсезе мустахӀикъай, Ленин орденалъул ва гьеб гуреб гӀемерал орден-медалалъул бетӀергьан БакьайчӀи росулъа СагӀадуллаева ПатӀимат. Гьанже, хириял телевизорлъухъ балагьарал, нуж хал гьабизе бегьула ПатӀиматилгун нижер ккараб гара-чӀвариялъухъ. ПатӀимат, бокьилаан дого гӀумрулъул нухалъул бицани. Дир гӀумрулъул нухалъул бицани, дун рикӀкӀана, дир эменги эбелги рукӀанаха простой колхозникал рукӀинарищха гъолги. Гъозулго гӀурмиялда дунги ТӀиничӀужу гьанир росулъ лъугӀана дир ичӀ классги. ИчӀ класс лъугӀун, 17 сон бараб чӀужу дун, ригьнадеги кьун эбелалъ, росгун цадахъ анаха гъой хир-магӀишат гьайизе хъутабаде. Эни ани ичӀ класс лъугӀун течӀогун, дун цӀализе ана заочно техникумалде, Махачкалалде, сельхозтехникумалде. Гьениса техникумалда дир лъугӀана зоотехническое отделение. Гьениса лъугӀун хадуги хӀалтӀанаха дун дояркалъун, гьеб дун хӀалтӀана дояркалъун 56-й годалдаса нахъе 82-й годалде щвезегӀан. Гьеб 82-й годалде щвезегӀан колхозалда хӀалтӀара, колхозалъул дир гӀурра дица гьор хӀалтӀул кутакалда къиматги кьуна, адабги гьавуна. Амма чанго наградаги щвана, чанго орденги щвана, чанго медалги щвана, чанго баркалаги щвана. Кихунго совещаниедаги, сессиядаги, пленумадаги дун кавара гусичӀаки хутӀичӀо цониги. ХӀалтӀиги букӀана, тӀокӀаб букӀинаран захӀмата. ГьабсагӀаталда жани я доярказул, я гӀухьбузул, я лъилниги гьечӀо хӀалтӀи. Ниж ругеяхъ букӀана полностью квералъ гьавулеб хӀалтӀи. Техникаги букӀинчӀо, доилкайги рукӀинчӀо, ракаччулиги, цогид гьавулиги, тракторалтӀиги бан гьебги букӀана баччун. Гьединго жани мугъалъ аччули херги букӀана, гьединго квералъ аччули селюсги букӀана, гьединго боцӀи, чуриги, хинкӀги кинабго квералъ гьавун гуро, нижер техника вукӀинчӀо кинавгониги. Нижер гьеб боцӀуда нахъаса рагъаризе, кваназегицин заманги букӀинчӀо. Гъолъул хӀасилги нижер кьеларищха, амма доб периодалда илъул къиматги букӀана кутакалда. Гьеб дояркаги кавара газетги букӀинчӀо киниги. ТӀокӀ батӀичи элда вукӀинчӀо. Эл рукӀана полностью цевехъайги. Гьел тӀаса хадуб, 82-й годалъ дун ячӀанаха гьани советлъул председательлъун. Эбги дун советлъул председательлъун ячӀин, дидагицин гьикъичӀогун, дидагицин цӀехечӀогун. Дун гьани зигаралтӀе ячӀар чӀужу ахӀана райкомалде. Мунила тӀокӀ эхе унгейилан. Ва, эше дун моцӀу нахъе ине кколарищил орахалъ мунагьал чурегина Зубайил хӀамдуан ва райкомалда. Гъос она мунил советлъул председательлъун йищунгилан. Ва эблъицас дун йищулилан. Эбел дуда гьикъизе кколарел, мун коммунист йигила, жиндирги лъугӀанилеб зоотехническое отделение, дурги лъугӀаниле, жуги райкомалда хӀалтӀил йигил, мунги ине хӀалтӀил йигинилан. Мун эхе инарила, метер духъе печать кьезе чи вачӀин йигилан. Эх, вачӀана хиниса аса метер дихъе печать кьезе. Дихъе печатьги кьун асаги ана, тӀокӀа дида мушивил йигил гьикъичӀел чиги вахъинчӀо, гьеб къоабго соналъ вачана дица совет нухда. Гьел тӀаса нахъе, ну, гъобгущин хӀалтӀараха, гьанже почти что 25 соналъ алхинчӀого вачанаха дица хӀалтӀи. Рукъги бачинарищха, лъималги рачинарищха. Дир лъабго васги ясги рукӀана, цо вас Аллагьасул къадарщун хвана. КӀиго васги ясги нахъеги руго. ГьабсагӀаталда жани цо васги Гъудагнергалда хӀалтӀил йиго, ясги гьениб Махачкалалда хӀалтӀил йиго, цо васги Москвалда вуго. Гьедин рахъ-рахъалда лъималги инеш жудур заман щвара-щвара, элги рукъалде руссинун, эзулги къисматги. Батаго квеш гьечӀо гьабсагӀаталда жани, Аллагьасе рецц. Дирго гӀурмиги гьедин хӀалтӀулаго, толаго гьакӀалде 25 сон басигӀан гӀурмиялда анитаралъухъ Аллагьасеги ракӀ-ракӀалъул баркала буго. Гьадинан хьвар-хьвадула тартало анаха къоял. Советияб пачалихъияб заманаялъ Дагъистаналъул росабалъ сельсоветалъул хӀалтӀи тӀадкъалаан гӀемерисеб руччабазда. РукӀуна цо-цо руччаби, жидехъа хӀукуматалъул хӀалтӀиги, рукъалъул магӀишатги, жамагӀаталъулги тӀадкъаялги мухӀканго, дурусго цадахъ бачун бажарулел ва жал инсанияталъул загӀипаб бащалъи гуреблъи бихьизабизе кӀолел. Гьединай чӀужугӀадан йиго ПатӀиматги. ГӀолохъанай ПатӀиматие кигӀанха захӀмат букӀун батилеб сельсоветалъул хӀалтӀиги, росдал жамагӀаталъул хӀалтӀиги, жиндирго рукъалъул хӀалтӀиги цадахъ бачине. Кин бугониги ПатӀиматица хӀал лъазе течӀого, кинабго нухда бачана, ракӀбацӀцӀадго гьабураб хӀалтӀухъ ПатӀимат шапакъазалъун кӀодо гьаюна. ТӀоцебесеб орден дие ЗахӀматалъул БагӀараб Байрахъ орден щвана 71-й годалъ. Гьев 9 маялда дое тӀадеги ахӀун, дуа кьун дие 71-й годалъ, мунагьал чурагин Аргъази вукӀан дой райкомалда, дос кьун дие 71-й годалъ гьеб орденги. Гьел тӀаса хадуб бачӀана дие 76-й годалъ бачӀана Ленин орден. Гьел тӀаса нахъе ЗахӀматалъул БагӀараб Байрахъалги, цогидалги, медалалги, классалги, гъолдаса хадуб микьго медал классги вукӀана вообще кинабниги. Гьебгощин орден классги, грамотайги рукӀинарищха, гьелги рукӀана. Ну, букӀунщин жоялъул, гьеб хӀукуматалъ дун гьоркьоса алхъажу течӀощиниги. Машин кьун букӀана, дун ва 56-й год. Гъо букӀанил ккола 68-й год, гьехъ кьун букӀана машин. Гъо природовый дояркайлъун гъужо бачӀун букӀана. Премиялъе ячӀун букӀана. ПатӀимат, дуда бихьана кӀиго гӀасру. Дуда бихьана рагъ лъугӀун хадуб захӀматаб заманги, дуда бихьулеб гьанже эркенаб заманги. Дуе кин заман бокьулеб букӀара ва сундухъ дуе гьаб заман бокьулеб? Эркен гьаб сагӀаталда жаниб, гъо периодалда ракъунги рукӀана, гьадинан гьарталги букӀинчӀо, гьадинан квенги букӀинчӀо, амма гӀадамазул адабги, цоцазул кумакги, цо-цозул, щиниги гьечӀонаниги, отношениеги гьанчиялда данде лъеберго нухалъ букӀана. Гьаб сагӀаталда жаниб гӀорцӀунги руго, камуру жоги гьечӀо, рукъзалги руго, гӀарацги буго, къайги буго, гӀадан щивал вугел гьикъул чи гьечӀо гьаб сагӀаталда жаниб. Мун щивал вугилан. РачӀин вугищилан, гьаб сагӀат лъимада гьикъана, кӀудичагӀад рачӀин вугищилан, гӀурусалъ гурун олоран членца. МагӀарул мацӀ баша кӀочон тан лъиянда. Доехалъил онани, гьев цӀикӀкӀарав чиясде росулъе, дояркалъун ругел чагӀини росулъе эхеде арахъ, гьанир росулъ чан цӀикӀкӀарав чи вугев ятани гьесде раккичӀо ниж эхе ундарун. Гьедин цӀикӀкӀаразулги къимат гьолан, нижеда аскӀор ругел къватӀиса дояркайги, гьедина чагӀиги, нижеца гъозул рес къотӀиялъ ралал нижерго бугелдасан бугеги кьун рокъой рачун кваназеги гьолан, квешлъи жоги малъулан. Гьедина гӀурми ан до периодалда. Гьанчи гьечӀоха, гьанчи лъилниги интерес гьечӀо, жиндаго хъвали жоги жиндиего щолел жоялъулги гургун. ГӀадамазул ургъел ве заман гьечӀо гьабзалан. Амма нижеда къо бихьаращилан бихьани гӀелелеза. ХӀалтӀичӀогун гъобгощина къиматги кьел йукӀарищха хӀалтӀи, жибго жиндаса гъоб лъугьинищха? ХӀалтӀанха гъо, хӀалтӀи гӀемер рукӀана кигӀан бокьаниги. Гьанчи хӀалтӀи гьечӀоха, хӀалтӀиги лъиениги къварунелъулха, щиз хӀалтӀи вукӀиназе. Гьанчи дояркалъун чи щив вукӀине? Редко гурун гьечӀо гьанчи доярка. Лъеберго нухалъ талихӀ вукӀана, адаб бугеги вукӀана, лъимазулги къимат бугеяхъги вукӀана, лъимаца эбел-инсул къимат гьолеяхъги вукӀана, дагьав вугониги хинкӀалги гӀолаан. Гьанчи гӀадинан эдинан гьарталги кисаха вукӀин нижер, колхозул халгӀатги ретӀун, гъолда гъотӀан ретӀин, бадис-бади гурде вукӀун батилха нижер. Гъожо гьагъадин ругонани, гьагъадин ракъун ругониги, ниж радал сагӀат 6-ялда тӀаде рахъарчай, хисизе чи гьечӀонани, къаси 9 тӀуазан сараялъус къватӀи лъугӀуларо. Гъоб хӀалтӀуца. Гьедин ругонаниги, кечӀ ахӀулел кьурдилги рукӀуна, щини къварилъи вукӀунаро, соконги рукӀунаро, концертал гьавулги рукӀуна, батӀи-батӀи росатлъи хьвадилги рукӀунан, гьагъадин ругониги ракӀал лъикӀ вукӀан дуехалъ. Гьанчилонани, цо-цо чияс то щивгуни гьавулев, гьел дуе гьебги гӀаги щизил гьеддан къварилъи жоло кьвей лъугьинилол гьанчи. Гьанчи релълъахъул гъудин жа тӀад. Дуех релълъуларонха. Общественный хӀалтӀайги кигӀан рокьаниги рукӀана, дур райкомалъул членлъун йикӀана, обкомалъул членлъун йикӀана, пленумаде постоянно хьвадизе кколан, ва речӀчӀулел чияда тӀакъан боцӀигун пленумаде данделъиада, ва выступать гьайизе кколан жиб-жиб пленумада, жиб-жиб совещаниялде ва кӀалъазеги бищун цеяхъин кколчӀо дун йикӀана. Эбги кинабго дида тӀакъ къачӀей жо гӀемерги букӀунароан. ГӀемериси эхалъ гъолъул къиматги гьавула гъо пленумалъул членлъунги, обкомалъул членлъунги, редко гуро букӀунар жо букӀана гъо. Ва эхалъ гъоздосго гӀодор рукӀине, щвей кӀудияв жо букӀинарищха? Амма гьанир райком Гъазиги, Муначуригин, Армахосул ХӀамадги, Хажаги, эл киналго рукӀунаха нижеца цадахъ ва пленумадаги жоги. Дунги йикӀанаха гьезулго командир, гьезда цадахъ йикӀинчӀо жо. Советияб заманаялъ Дагъистаналъул халкъалъе как базеги кӀал кквезеги санагӀат гьечӀеб заман букӀанин абун гӀемер рагӀула нилъеда. Гьеб суал борхидал ПатӀиматица гьадинаб жаваб кьуна. Базе бокьарав чиясе как лъицаниги гьукъун букӀинчӀо. Жиндирго рокъон Муначуригин дир бетӀергьанчияс олан жинца 13 сон марса нахъе банил какилан. 13 сон марса эвги коммунистги вукӀана, эвги колхозул ветфельдшерги вукӀана, хӀалтӀухъанги вукӀана, эс цони как течӀоха, киданиги. Дида занчӀварас нахъеги течӀо, дида щвезегӀанги тун батичӀо, къаникь инегӀанги течӀо, гьагъав унтубус гьатӀоги ахги, какил ишана гьечӀогун эв вукӀунарон. Амма эсда цониги чияс айчӀо дуцеб как щайин балийилан. БатӀи базе бокьарав чагӀадаги авлия вукӀинчӀо лъицаниги. Гьанчи машгидалъуйги хьвадил руго, гьанчи какалги руго, гьанчи мадрасайги руго, лъимер къоялъ нахъе лъиялги дой хьвадизайил руго. Гъолда рекъара адаб букӀин кколарищ гъоб, исламияб диналда рекъара? Дин, иман гьечӀев чиясул ихӀ букӀунарилан олха. Амма иман бугогӀан ихӀ рехун буго. ГӀемерисезул буго эб ихӀги, киназулго рехун гьечӀо эб. Амма гӀадамазул иман букӀунилан кинавгунаниги адаб гьечӀоха сундулниги. Иман букӀун гӀоларха, гъолда рекъар ихӀги букӀин ккола, адабги букӀин ккола. Гъобаз ккола гъоб лъиданиги ккун гьечӀелъи. Масала, гьаб сагӀаталда жаниб дир рокъо гьаб ккущин жо буго, дие щине дудасан къваригӀараб жо гьечӀо. Дуе-халъил онани къваригӀараб жал гӀемер рукӀана. Хинги къварун букӀана, бищун хӀалихьада цӀакизе спичка букӀинчӀо дуе-халъ. Гъодинан цоцазда аскӀой ун цо-цоцазда тӀуван гуро гъоб щолев вукӀинчӀо. Гьанчи щинниги къварун гьечӀо Путиница кигӀан бутӀани кьуна, гьарас кьолей гьечӀилан ола, аз кьуна. Гьадин гаван рахун кьуна, къинлъаралъухъги кьуна, лъим хьихьаралъухъги кьуна, цогида щи, лъелъ килищ багъарщинахъ кьолев гьарац. Гъое гъози къварун гьечӀо магӀишат. Гъози гъоб щай. Гьанчи кинал гуро трубкал ралона. Гьеб трубкал гьадин хъван букӀан, гьеб трубкал гьудудна хъван букӀан, радаяса цоцазе отчет кьолев гьанчи. ГӀадатияб магӀарул хъизамалда гьаюрай, гӀадатияб хъизамалда тарбия щварай, совет заманаялъул къануназда гъоркь гӀун ячӀарай ПатӀиматие расги бокьулеб гьечӀо гьанжесеб гӀелалъул хьвада-чӀвадиги, багьана гьечӀого хъизан биххиги. Жакъа Дагъистаналда гьеб суалалда сверун бугеб ахӀвал-хӀалалъул ПатӀиматица гьадинаб баян гьабуна. Гьагъаб сунда барого эл-инсулги адаб гьечӀелъи, лъиязулги кӀвар гьечӀелъи. Эл-инсуца олей гьечӀо жакъа гьагъаб лъимер, дие гьагъаб бокьун гьечӀо, дун гъвай йикӀинаро, дие гъо рос бокьулей гьечӀо, дие гъоб къварун гьечӀиларо. Эб сунда гӀолонин мун дуе эб къварунареб? Мун сунда гӀолонин эниса нахъе лъун йиги? Щин дуе гъосул бугеб къварилъи? Дуе эб къварилъи батани, жодоца букӀунареб хӀал гьайилин элъул. Дуца месталда, дурго месталда чӀай мунилан олев вугищан цони чияс? Ва бокьун гьечӀо мун энил лъицайил йикӀине эс кколей. Бокьун гьечӀо дуда эл лъицайил ячине гьолей. Иччан телха эги цогиги ячейила. Цоги ячареги хьихьуларгур гъос. МагӀишат гьолей гьечӀел, магӀишат ас гьолей гьечӀел, гъолъги гьоларгури. Ва дир рокъо квенги йукӀарани, анкьго рекъарщин магӀишатги йукӀарани, жан йикӀин рукъги йукӀарани, дун 17 сон мачӀур дояркалъул щивал йикӀун йикӀара? Дие къваригӀунищ гъоб дояркалъ йукӀара? БукӀинчӀоха дир цониги. Жакъа гьавунан къаси квини квенги йукӀинчӀо, жан йикӀини рукъги йукӀинчӀо, ретӀини гордеги йукӀинчӀо, дуего бокьараб гьел он, гьеб 17 сон мачӀур рокъоса къватӀи йитӀара дун, тӀокӀаб мун кис щолей йигилан дида эл лъикъичӀо. Кис щвейинкӀан елъи ургъелги йукӀинчӀо дир. Бокьараб гьел йикӀин гъолер росги гьеле мугилан. ЗахӀматаб заманаялъ куцалалъ лъикӀал ва жавабчилъи цӀикӀкӀарал гӀадамал. Гьединайлъун рикӀкӀине бегьула ПатӀиматги. ПатӀиматица микьго соналъ бетӀерлъи гьабуна БакьайчӀи росдае. Гьей гӀемер дандчӀвана гьеб хӀалтӀулъ захӀмалъабигун. Бищун кӀудияб захӀмалъи букӀана жийго чӀужугӀадан йикӀин. Гьаб заманаялъ хӀакимлъиялда ругел бихьиназ тӀаде босун гьабулареб хӀалтӀи гьабуна ПатӀиматица БакьайчӀи росдае. Жакъа бихьиназе гъоб къварун гьечӀо. Къварун бугоанани, гъолдаса рун подходги батил лъалев вукӀарани, гъосеги бигьаван. Дуехал нижедагӀанищха эсда гьаб сагӀаталда ругел чагӀазда къо бихьули, гьеб росдал бегавуллъи гьайзе. Гьесде условия гьечӀин нижеялдаса. Доб периодалда лъим бахъизеги, лъетӀа хори охрана вукӀана, боцӀуда вехь вукӀана, бачада тезе кигӀан бокьаниги чи вукӀана, яда тезе росулъе щолечӀо рости унги ралон элги толаан, лъетӀа обходчик вукӀана, хасалу къачӀал жал турпай рукӀунаро, хасалу бачуй жо лъим букӀунаро, хасалу гьол жо кӀунаро хӀалтӀи. Вообще букӀар жо гурха, тӀасан гьол жал турпай рукӀунаро, хасго нилъер мугӀрузда. Турпай даже ракьулъ метрал бицата гъотлъи ккезон ругун цӀороло. Лъадай ине дида кколаро гьагъаалда, гъоб къаличӀезон ишха гъаалда. ГьекӀал нижер мадули хъухъа цо ГӀабдурахӀман дун лъаларищха? Гьагъасе гӀарацги кьун дица ол ГӀабдурахӀман ругьари ругъас лъел тӀун вачӀа дилун. Гуруг дун къваршун цо марчӀужалда васахъа лъимачиз кӀолищ дида? Лъие лачӀарах аз кӀалар щижу цӀезон тола, дица йищтӀара ГӀабдурахӀманги ани лъел цӀун вачӀуна, гьекъезе лъин хӀамдица дитулароха гъваса гвахъара, бачокал лачӀун гьеб тӀалцукара къолоца женс лъи щунил архери дуца къолила. Гъвасахъар бачӀун хӀамдица гьаниб лъимаччунди. Жакъа гьанчӀ гъоб истӀа лъимачӀун ан кӀиго къвалъ. Дун яхъуц холли йикӀана, дирго бахъ квачӀги битӀун букӀинин цо итӀина бидраги йосун гъваса лъелги цӀунар, къой лъинешин гӀемер лъинишин цо чӀужулъи къваринилун. ГьанчӀ кӀел къвалди дой щвелде буго лъин лъугӀун. Ва аб лъин кияр лъугӀун, эб дуд гьанчищил лъалеб сонгу лъугӀанилан. Эб лъи щицкарилан, кикӀасе бихъун бугел лъалечӀила. КикӀасе бихъун турпа бугел лъалечӀила. Ва эб щитабайлан дица ракьалъ лъун бугел тӀаз, ракьулъ щан югел, къватӀи баккичӀо лъаларин тӀаса рехун бугел турпай, кикӀасе бихъун бугел лъаларищин элилан. Элъул магӀна щиб мукӀун? Эб чвахулеб бихьуларищ арилан, лъалайил бихьулечӀилха. Бихьизе гьоркьоб бугел бихьилел, гьа, килъиниги ургъел гьечӀолъул, гъозул жодор-жодор къуват буго, жиб-жиб чияс ёмкостги буго рокъолъун, гъотӀ рекӀине машинайги руго, ва цӀун лъелго гъвеги чӀехьола, лъугӀизегӀан, гъобги хӀалтӀизайилха лъугӀарас, гъоги цӀезе инешха. Дун кин дир машина щуй гъотӀ рекӀине? Росулъ вукӀине кколеб бигаласухъа хӀалтӀизехъо бажарулей гьечӀунани, ле, гьудулзай, дир къуватги гьечӀо, дун херлъунги вуго, дихъа гьабги бажаризехъин гьечӀо. Нужер бажарулей сай, гьудулзай, гьаб жоялан айз кколаха ле екӀалда. ГӀарац вокьун уларищха хӀалтӀиги вокьиз ккола, гӀарац вокьун, жибго диндасул гӀарац ачӀунарелъулха. 120 гъурущ вукӀан, дун хӀалтӀулеб муцӀруй буйро. Дие гъва премиялъе щолан 400 гъурущ. 120 гъурущ муцӀрой щварахъал дур дояркалъ вингехъди харж цӀикӀкӀун букӀанилан, ани районса дие 60 гъурущ тӀаде кьун букӀан, 140 вукӀан дир. Муначургин ар элъан дир дур харж ишилица ани югилан. Эх, дицун элина ар дир 120 гъурущ гурун букӀечӀин гьанчебе 60 гъурущги тӀаде ан 140 вугилан. Гьеб 100 дуе гӀелила, гьеб 40 эзие таниги къваричӀила оналъида. Эх, дун элъан, эб 40 гъозищан эл тез кколилан. Щай гурого алъи жинтӀу тӀаде гъотӀ яккиз дун ани ячарлъухъ гъозие 40 толиан эл 100 диеги тун. 100 дуеги гӀелила, 40 эзие тейилан. Гъоб ани ячарлъухъа, гъоб дояркалъ винги халда дун кихъе йихьили. Гьединаб букӀананиги эб гӀарацги гӀун букӀана, элъул къиматги вуана. Амма обходчик, дунго цӀакъайлун дица ва гъужо гьолги гуро, чанго сордо бана дица, Хайруллал Муначургин, Хайруллаласулцаги гьадаб Шехшал истӀа кодоккун паянилаб гьабуллъин цӀурозе ччаларгун. ИстӀалъин цӀуронани ахӀ яхъуларищха росдал? БоцӀи кий гьекъели, лъел цӀезе кий ини. Гьеб гущин санаца дица 20 сон цониг нухалъ эб къалияб хӀалтӀизе гьечӀо нижеца. Дир ракӀалда вачӀана ГӀали Гилхам, дун секретарь вукӀана гъой. ВукӀана гъо, 12 сонлъ осасадахъ секретарь лъугьун дица. 8 соналъ председательлъи гьавуна, 10 сонлъ гьавуна гъос председательлъи. Гъояхъ дун секретарь вукӀана, гъо председатель вукӀана. Гъос ахӀулан гьадитӀи гъо постоянно лъетӀа, токалтӀа, рахъатӀа, синучакман гъос хӀатӀис кидани бахъичӀо. Гъор советалда гӀодов вукӀин грегӀичӀо киданиги. ДитӀи телефонлъ ахӀулан гъос цӀакъго рес къотӀар рукканани, ринтӀиги гьищтӀил ккечӀуна, нижеца дуца руцӀцӀине гьелеб ишилан. Диз нижеца советалъул председатель чвантини печать ккола дида рагӀмукӀ жигиги. Гьанчи ругел чвантине русо печатал. Жакъа дун срочный къваригӀел дир. Дица печать чӀвазе кколев справкалда. Дун щувалайзехъ ине. Глава росулъ гьечӀун, кий ин дун гъувалайзе. Секретаралде божилъи гьечӀи, щур секретарь цесул йикӀуни. Талар дица 12 сон секретарь лъагьунха, гьев чи цо къвалъаги гьеб печать кодой осичӀо. Дун гьечӀехъ гургун. Дун ячӀарагу танка дир лъолани печать. Цо нухалъ гьавуна эс дида 12 сон замечание, эбги мунагьчи ругин, ар элъул чекки унтун, долъул чохьонтиги яхъуматун, долъул туда мадар лъугьинегӀилан хутӀан дун дол досго. Эхалъ авун эс мунагьчи ругин, арс дида мун гьанчил гӀемер кваналигил кколилан. Эхалъ дис авун гьалигил хӀамаллас гьаги чайгицин гьекъечӀеха арил. Гъодинги авларо гъо вакъарас гъоб, гъо лъинзул пособие ачӀумуана, гъо рагъи цӀун вугван, гъол гӀарацусе ратӀинешха руччай. Гъол зутӀни чогьантелха гъо валчӀезез. Дун кватӀараха, цо сагӀаталъ кватӀилешха дун. Гьанже эхалъ авуна, гъос эдин йигил он жин щалха кӀалъачӀи дуца. Мун, жинца гьалда рокъой айлун айланила, дур гьедин унти югилан. Мадар лъугьин гъолъулгилан чӀани халигил хӀамдун иниячӀунги бокьичӀилан. Гьанчиги эл унту йигатин мун рокъой айла. 12 соналъ цо нухалъ гьесие гьеб замечание. Эх, дица дун рокъой инарин гулищги ячӀанин, дун рокъой инарин дица гьанчи гьел жагьазе пособиеги кьелин, дун сардилъан ани хутӀаниги, аниги йикӀин, мун рокъой аян гьанчи дун йикӀин анилан. Гьединан гьавун нижец хӀалтӀе, цоцазда хисун. Эс дида цо къувалъаги дие замечаниеги гьайчӀо. ПатӀимат гӀемер саназ хӀалтӀана дояркалъун. ГӀемерал соназ ПатӀиматил передовая дояркаян абураб цӀар районалъул козъялтадаса камичӀо. Унго-унгояй доярка кинай йикӀине кколебали бицана нижее ПатӀиматица. Дир пикруялда, унго-унголъун боцӀутӀаги ракӀунтара, жинцаго гьавали хӀалтӀулги хӀасил ккезе кканани гьагъай дояркалъ, кинавгунанги рахьдайги, хӀалтӀуйги тасамахӀлъи гьезе гьуларо, рахьдай хиянлъиги гьезе гьуларо. Гъоз бащдаб рокъой осул йигун гъва рахь гьукъунароха. НижетӀа тӀад хъван гурого, нижер рахьда литра щуларо. Нижер биччаларо недир босеб рахь. Нижеца гъоб рахь рокъойги, дица рахь рокъой щун босили, дир палан тӀуаз къварун вилълъил дие. Дица дитӀа хъван гуро рахь босилищ гъой рокъой? Наоборот, дица кормадал рущигицин гъой цӀикӀкӀинавулун нахъдай щвезе, гъолдаса рахь бахъизе. Амма гӀемерисел рукӀанаха жодорго чахъазе корм босул чагӀи. Дица босичӀо хъвеб цони къвал. Нижерго хуриса бачӀари руги, чахъазе бачӀинун, гьедин кваназулун, гъолъи кьечӀони, гъолъги кьоларелъулха. ГьабсагӀаталда жани гъоб рахьда тӀадги, гъозул паланалда тӀадги, гъоз гьавар хӀалтӀулги интерес гьечӀелъул лъиениги. Гъози щай гъоб рахь, гъодин интерес, гъози кьоли мухь гьечӀелъул. Нижер кьоли йукӀанха мухь. Нижеца бахъараб рахьдалалда рекъон тӀаде вечӀаралдеги кьоли йукӀан гьакъадинан. Илаха жив-жив моцӀи дие 400 гъурущ дуехъ кӀудияр рацукӀанха, 300-400 гъурущ премилъ щола. ПатӀиматица бицаралъухъ гӀенеккараб мехалъ дида бичӀчӀана инсанасе вихьун гуро къимат кьолеб. Инсанасе къимат кьола гӀамал-хасияталъухъ балагьун, хасго ПатӀиматие данде кколел гьечӀо кьураб рагӀи хилиплъулел бихьинал. Унго-унго бихьинчиясул букӀине ккола кьварара, къвакӀара, жинца жаваб кьезе кколеб жо жавабияб хӀалалда гьавули. Трубкалдасан гуро хӀалтӀи гьавули. ХӀалтӀай гьавула, хӀалтӀуда нахъаги рукӀун. ТӀаде щизе хӀалтӀи босулев чияс бажаруларехъал. Хадур итлъун гьечӀила, хадур итлъине лъазе кколарищ вацел? Гъоза берцин мацӀицин кколарищ, хадур итлъин ккани, субботникалги, цогидаги гьайз кканани, нилъер подход гьечӀо, нилъеда хадур щал итлъуни. ГӀелечӀунани, гӀибат хурзахъе унарищ вац? Бищун чӀужугӀаданалда рекъол адабги, хъатирги, жинца гьавали хӀалтӀул хӀасилги. Адаб гьечӀей бакӀалда кинавгони хӀасил кӀунаро. Рос-рукъалъул адаб гьай, лъиязул адаб гьай, рукъалъул ачаглъил гъвейги. КавкӀалтӀаса бахъара жанни щвезегӀан бичӀчӀула гьагъаалда жанни щур чӀужу йигел. КӀалтӀуялъго йисун эб. ГьинчӀитӀ росар къватӀацаги, гъосотӀа росар иццацаги, рохьичӀи къадацаги, иццатӀа гьечӀей лъинацаги, магъит гьечӀей охранасги, лъетӀа гьечӀей обходчикасги, гьел жал рорцунарухъули хӀалтӀулел тӀуе. Ва муначургин ар элъ алан дида, бетӀечӀги гӀедирегунил, эзул боцӀул ургъел гьез ккол чӀужу мунигило. Эх, дица олан, эл, гьедин гуро бажарулари чӀужу, мун ани щизе ячӀарел авалерищин гъоз дида. Гьединго бажарулареб хӀалтӀи гьез рахъунарехъ гӀаданилан. Эхалъ ун, къереялъ бажарилел ккун ячӀун йикӀанихъайилан айилан. Айларилан дица гьеб бажарилел ккун ячӀунги йикӀун, бажаричӀилан нахъе ин дие бокьиларин гьеб. Амма дун къаси гӀеде яги чӀугун гьайилин дица гьеб. Гьавунаха дица гьеб. Дие бакъинегӀан къо дир субботникалда унан, дояхалъ иццатӀаги, хъазалхъи къун вахъулеги, мадрасаги, музейги, машгидги, школалъул лъиялги рачун кидаго анкьидаса анкьиде рищулан гьал къватӀал. ГьецӀо толарона боцӀи гъоли якӀалда. ГъосотӀ росун боцӀи гъоли якӀги йукӀунаронха. Иццалда щиб санайл рохьулан, щиб санайл къачӀалан, лажбаралда цӀутӀа ахунан. Жигиги гьадин жиндирго кавлукӀал тӀалабдагӀанси инчӀогониги, гьагъалда квере гьул чӀужугӀадан гьечӀо гьанчи. Ай щивалиги, рукъалъул тӀинуги яцӀцӀу бакъалда гӀодой йикӀуян. БитӀарав гьеб жо гуругун, гьанчи гӀадин танани, цӀа гӀоркьихъан унуха. ГьабсагӀаталда жан гьечӀоха, гьодетӀа магьали, килъали, картошкадалго рохури гьекъулчи гьанчи щуй. Гьанчи хурзазул гӀадлуялда руго, ракьазул гӀадлу гьолъ йиго. Лъиц вац гьалгущин рехун туни ракьал хӀалтӀизе риччаларго нукӀара. Жакъа гьугъакӀалда дир васасеги, дур васасеги, цогидазеги кьуну гьугъакӀалда гъоркь рукӀар председателас ракьал, паланалъе ракьал, рукъайз ракьун гьугъакӀалда. Незаконни кьун вугилкӀун судал кьун гьав чияс гьагъал чагӀи. Незаконни ракьал кьолияхалъ гьев чи, гьев цо чи кивалал цӀукӀара. Гьеб нахъеги росун гъотӀа хӀалтӀи щеха гьоларе. Гьаб гущин рехун тара ракьалда хӀалтӀи лъицаха гьолеве? Щуха гьени хӀалтӀилеве? Щуниги гьечӀо ГӀабдурахӀман тумат ичес, гьениса херецул чи гьечӀо, хурал чи гьечӀо, гьесул гуронани боцӀи гьечӀо. Цо фермерский хозяйстволъул гьан боцӀи гьесул бугони, тӀокӀав чиясул гьаниб боцӀи гьечӀо. РатӀа гӀакаги хьихьули, ратӀа гӀанкӀуги, ратӀа гӀакаги, цо гӀакаги хьихьичӀо, щунец цӀикӀкӀунил орахъ, эбги щизил къварумай радайс тӀаде яхъун гъезе. Эб гӀанкӀу щизил кавудун битлъизе, эб лъухьулищил рукӀине. Гьелъул магӀна щибха? ГӀанкӀуги хьихьулари, гӀакаги хьихьулари, чахъуги хьихьулари, сундул магӀишаталдаха рукӀине. ХӀукуматалъ щвараб пособие эбха Путинцил, эб гӀарац кьолищили. Цоги щиб кьелази? Къинлъар, ниж сараялъусаго къинлъизе ана, гъвасанго бокьойги ана. Нижеда эб гӀарац ихьичӀха. Лъиялги нижеца бокьо гӀезегьуна. ГӀаксада бел тункизун, мачида лъен тункизун бокьо рукӀана лъиял. Кир тели, яслиялда иш ритӀили, кирхун ритӀил гъул. Гьанчиса гӀемер мама бугӀун, охъо тун лъиял. Цер рукӀар лъиязи, гъоб порохъ дица авна цо къватӀги дой сайгидли сагӀада. Вай, 10 хъаб ротул хун ани, гъов шуни гъоб гущин жо ккун юкӀар ва чизо къотӀайло. КъутӀог щи ккун нижец ва ккун жуечӀехал. Гъоб корохъ бежулан хачед. Гьагъас хӀал, кусоки кодоккун, васаг унан бежур чед лъияца лъуролъун бусун. Ва ккун рукӀан гур гъорщи ккуй дукӀине. Остолил, остолда камури жугӀаги, кири жугьалда де кверегьилелон гьечӀиянчи. Гьедин комментарий жодотлъуги ругила къарило. Ва нужо течӀ комментарий дун кин архин гьило. Садакъади жо кьечи ишха. ГӀабдурахӀман цӀалару хелкин тӀуни гелги росун унев, тӀокӀ батӀичис росуларо. Валлагь, гьанчи гьабсагӀаталда жани гӀаданзул хьвада-чӀвадиги, гьаб росдал хьвада-чӀвадиги лъикӀ. Гьадин росун нилъер букӀинчӀо, кутакалда аккуратный рос вукӀана. Ниж хӀалтӀулех гьадин рос вукӀинчӀо. Бищунго айзе йокьила киназдаго гьоркьо адабги хъатирги, жиб-жиб рокъое талихӀги рохелги. Бищунго цӀакъ йокьила гьаб рагъги лъугӀун гьезул васал рукъалде берцинго руссине. Гьезулъе гьезул берцинго элисул гьумерги лъимада бихьун, лъимадул гьумерги элисул бихьун, гьезул талихӀ гӀурми роцӀцӀун букӀине, гӀолохъазул къисмат гьададинан бигъинчӀого, берцинго рукъалде чӀагого, элисутӀ гьел рукъалде руссине, жодорго гӀисине лъиматӀи, жодорго гӀисине гӀолохъана хъизанатӀи, гьезул гӀурми тӀигьан букӀине, гьезул гӀурми лъикӀав букӀине. Кинабго гьаб район, дида лъаларичи районалда къанагӀатги букӀинчӀо, эзда нокӀого хун ятили дунилан тун ратила. Амма дун жиги хун гьечӀилги, эздаги киназдаго саламги йицун дица ракӀ-ракӀалъго, дун лъаларичиги лъабго ген районалда вукӀинчӀо, Амма дица гьезие гьарула жив-жив чиясул рокъо талихӀги, рохелги, аваданлъиги, рагъги, кьалги лъугӀун, рекӀее паракъатлъиги. Гьел тӀаса къваригӀ гьажун нилъее гьаб сагӀаталда гьечӀо. Гьадаб рагъ лъугӀан нилъее цогидаб щиб жибго роцӀцӀинан гьеб. Гьеб нилъеца регӀун бицараб гӀадаб хабар буго гьеб, лъинги цӀаги гьечӀо, щуни хутӀиларо, гьададин къварилъалде рагьтӀи рачӀунгеги чиясде. ГӀолохъана вас вачӀун чӀван, гӀолохъана гӀисинал лъимал бесдаллъун, гӀолохъана чӀужу къуруллъун. Гьеб жо къисмат цӀакъ бигъараб жо буго, Гъайрбек, вихьичиясде гьеб бичӀчӀуларо. Амма ил унани бачӀунгеги бусурман чиясул рагьтӀи гьедин жо. Бихьаразде хӀехьезе сабруги кьеги БетӀергьанас, хутӀаралда баркатги лъеги Аллагьас. Алжан кьун элги рохун ратаги, дуниял кӀочон тараб ахиратги кьун. Щай Аллагьасул хӀукму гьединас вукӀун буго, гьединас хъвай Аллагьасул гьединаб бугех хъвараб жо лъугьинчӀо букӀинищха? Щиб нилъеца бицаниги нилъеда гьеб кӀвеларо. Амма хеккого гьадабги лъугӀун, цо гӀолохъай рукъалде руссанани, нилъее киназего рахӀат букӀинан ракӀалъе. Жакъаги щидай рагӀила, метерги щидай лъугьинайилан гьаргьадил рукӀинчӀогун. Жакъа ПатӀимат гӀадинал лебалал, мисал босизе мустахӀикъал, кӀиго гӀасру, кӀиго батӀияб гӀумру бихьарал гӀадамал нилъеда гьоркьор милъулел руго. ПатӀиматихъ гӀенеккараб мехалъ, дир рекӀее кӀудияб асар гьабуна. Дида бичӀчӀана магӀарул чӀужугӀадан я захӀмалъалабаз, я къварилъалабаз кӀуркьизе ва лъаризе гьаюларевлъи. Гьалеха, хириял телевизорлъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер цоги «ЛъикӀай мисалги инсаналъул» передача. Нужее нижехъ балагьаралъухъ баркала, сордо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.